ไว้มุ่งมุ่งดอลคนจะโจรมือมรดปอยมรูปเนี่ยได้โจรมสักในขนมปีเดียดไรนี่ทำมาเพียบมีนกำหนดมาจำนวนมันไทยมีหยุดมันดอลเจียตัวสนะรับศักษาดอลโยมเนี่ยโจรมสักรูปเนี่ยเอาอย่าไว้ได้ทำมาเพียบในใจเจอนึงตรำใจจิตบอดสำหรับพิจารณาได้มันเป็นเอาโยมรูปเนี่ยชื่อหอยก็กันยกอติตกทาจิกาจะใจขณีและขณะครูซาสกอลขณีลักษณะให้กูจะใจขณีโรงเรียนโบราณจังโยมกดแจ้งตับรอมแต่ได้เรื่องตึกใดเรื่องคลายบัตรเรื่องไอ้สกปรกเยอะนั่นนานกูคลายนานกูบรอมได้โยมตะบงได้ยังเติมตัวสกอลจำนวนมวยบางมันตัวสกอลตรองอะไรนั่งเตะยังใจขณีตองงอบกลมจอบได้เติมตัวสกอลทามันเป็นมันเนี่ยปีเด้มันเป็นตะเพียกีคางยืดหรือคางนามวยเด้คือทากรุ๊ปเนี่ยได้จีขมายทานจำใช่ไหมจากขมายต้องว่าฉันจ้ามวยน้าโปน้าคางน้ากับโปรยบารอมมันเชียงเนี่ยเต้แต่บ่งได้ตะตูสกอตรังนังสันบางยังนั่งตะเริงมันพร้อมตะตูเลี้ยวตรองนั่งอ่ะใจแต่โยตะรุ่นไอ้โปรยบารอมเกิดกู้ไอ้มาคางที่มันโปรยบารอมอ่ะนั่งไว้บ่อยสอกเนี่ยตองงอจะใจเนี่ยไม่กระดับมาได้ลูกแต่ยังพร้อมตัวสกอลทักขมายหน้าก็ดอยต่างปีขมายขนมเวียงขมายการกลางยีจีดขมายรบซีขมายขนมกรองขมายจุนอบอดขมายกลางสระขนมสระขมายการกลางยีจีดหนึ่งขมายประชังลูกแต่พร้อมตัวสกอลเลิกท่าอุกวัดปลุยบารอมได้เขาอยากดักทักการปลุยบารอมต้องปอนปอนคนนี้สลายปอนปอนคนนี้ลูกแต่ยังพร้อมตัวสกอลจะบันมวยดังสั้นบันอันใหญ่เนี่ยการบันเนอร์แต่ประการถ้าอันกลางเชียดอย่างไออันปลุยบารอมเวียดปลุยบารอมเตะอันยอดดอมกับเตะอย่างไอไอลุเชียดไอนั่งเองจังเอาแต่ไอเนอร์แต่เริงจังนะไอเนอร์แต่ทำการล้วนเนอร์แต่เลียปอเติมจังเมาเติมเมาเติมเมาน้องจะใจเดียวไม่กดขาดตายให้มันอายุในบ้านทีแล้วยังโปรตัวตัวสกอตส์มาเนี่ยแต่จอดยกคนเนอร์แต่ปลุยแต่ได้แต่ได้ไอก็จะแต่จังเอาเราทำไปบ้านนั่งดอกสำรองอภิวัตนั่งเจนเตอร์ปลุยบารอมเรื่องประวัติศาสตร์ปลุยบารอมเรื่องบัตรตะบัตรใดปลุยบารอมคลายจวนดานปลุยบารอมคลายต่างการสมัยนะการสมัยบอกกอดนั่งกลมตอนใจของใจตรึงใจวิทากอดสมัยเมินกอดมันคลายดีกอดสมัยบัตรในท่าบุญดับชนามตุมกติรุษาบุตรเตมันเอื้อปุ่นยงบุญดับชนามตุมกติรุกหาดับชนามตุมกติรุษาบะออกแม่ลิงจัตเตเกนเอื้อยังนะเกมาสร้างเตียนเอื้อพองเกมาประกาศคนจ่าอื้อพองเกมกรุกรองในทะเลพองกิมจิตก็หักไก่นมพองกิมไอ้มาไอ้มาไอ้เป็นคนทำไมจังหงอันนั้นจะการสมัยจะการปลุยได้นอนไปกอดปลุยบารอมให้เจตเตรียมตีเอาชุบใจเจ้านะอ่ะเราโยมปลุยจังกับปลุยเจ้าตุบใบธรรมะกูได้กึศจังได้กูโลภสมัยจังละได้ให้เนี่ยเซ็งเซ็งกูเกี่ยสมัยท่านจังได้เราจึงได้ทายยืนปปอนเพียรของเรื่องสมัยน้องเจตปลุยอ่ะตอนนั้นโยมอ่ะอ่ะแล้วธรรมะบอกจีกุมเด็ดให้โยมจีเรื่องเมื่อนะสำหรับกุมเด็ดบอกธรรมะธรรมะโยลเคยท่าบัดจับปีไงนั่งต่อเติร์หรือกระลองเมากระลองเมาไงนั่งนั่งต่อเติร์ยืนตรงออกเนี่ยบังการเนื้อจมน้อยใบบานนะยืนตรงออกเนี่ยบังการเนื้อจมน้อยใบบานอันนู้เติร์เวียเชียมูลหัดตรำเติร์ได้นอมอ้อยตึกได้จีบเซตตัวได้น้ำมันเวียนบัดตัวอีโมบุญญากาคลายทายรถหรือบัตรเวียนน้องเติร์จีหายน้องใบบัดหลับไปตอนนะอันนี้กำเนิดมาได้มาเจาะได้ได้ประสันบ่ายยืนเพื่อใบในบ้านนะปีปีมนไงนั่งนั่งต่อเติร์เติร์จีมูลหายตรำเติร์ได้นอนไอตึกได้น้องเวียบัดตัวอีโมบุญญาบ่ายยืนได้คลายรถกิดปูนหรือกดเงียบหรือกดดอทอยหรือกดปลารถอันนงเตเติร์จีมูลหายในกะบัดอย่างเดินแล้วยมสำลังมืออังปีพอลไปจ่ายใบธรรมยัยสดับแฮดไอ้บ้านจีรอดทับไอ้บาคีคอมปรังอาภิวัตจนตะบอนไข่ร้อนนองรวมอาภิวัตนะทีมวยเนี่ยยมจะโควิไซตรากาทเวตีได้ทุบแตงเงินเอาเตยจิตีพลือยมโยพี่ตั้งไหนกีจองทเวตีได้ทุบแตงเงินเอาเตยจิตีพลือยมอ่ะไม่ใช่หาทัดตีเงินยมเบอร์วัตสันติธรรมยัยยมมันมาลองไงไอ้ก็มาเชื่อนะผมเชื่อซอกลงใจใจแต่ผมเชื่อกรอนสดาพ่อยตือสักเป็นเนตเมืองรุ่นไหนนะเอาอยู่ตัวเมืองวัดสัตย์ติอะไรอยู่ตัวเมืองตัดผิววัดสัตย์ติโยมอันใหญ่ตรำสมัยสังคมเรียนในโยมจ้อสมัยสังคมเรียนในโยมพระบาทนโรดอมปองอาภิวัตรติหลังคลายจิตคลาเซนตะเกิดขนมอาเซียนติสบายสบายเยอะนึกเมียนมาเป็นอนาคตไปพระบาทนโรดอมเซนุติ
khăn bên trên mày nồng rung rương phía dưới còn tại cái bán bài chưa của bạn rồi đom sen đúng rồi đuổi bạn tử anh nhôm đằng ấy ta là nào mà bài chưa cái bán bằng cao mà nô rồi bỏ cái chùm nôn rộp con rộp mơn nè và đọc bà đá mà nô cùng một chía bỏ kẹo bằng con hay chạy chỉ bộ chỉ có mày miên một nghiệp xe xe chôn một quạt rồi bạn nó đom chết à chôn vì cao một phong à chôn vì khang thái một phong xong bây giờ đó thay vì bán thay vì muốn có lọc chui ra hạ cá nóng cá có đuôi mày này đó chẳng ngặt tham tới gặp ôn ôn nề dương đây chùa rừng bạc bà thô mùi thay hay sạp hệ thay một cái mình chê khmai tăng một mình mà mẹng anh ông men anh ông men thay nè anh ông men thay thế bây giờ nâng thay một à sọc sọc rừng tích tui gặp bây gặp bọc sọc sọc qua khmai ở tù chùa mùi thay phông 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 rồi à nơi khmai nâng tích tui sọc bà dù khmai tù chùa mùi thay phông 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 bằng hỏi cái thư chạc thay ra lưỡng bò bò kê tự xong thư cam bà co kê ra tại đầu bê chuột nếu khăn tới khăn tới miền nào thì nè thì nó không ai thay ở từ mốt ấy nè ở bài gì rồi nè dây từ đầu lục ôn nên dây từ đầu tao lục ôn là dây từ đầu nhung cha cha thì ai dương chuột mùi thay ở miền phê thay trên một prai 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 ở dưới hai phao lấy thì đang tập biểu bằng áp mai rồi đang tập biểu ô thay chuột mùi mai nè mai chuột mùi thay thay chuột mùi mai miền tây khá mềm mai thay đi mai có mềm thay có mềm xua thớt ấy ở phía trường nông chuột kia tới khát phải giỏi kỹ mai nữa bỏ buộc mai bằng thái dù mình thường kể đấy ca môn dương chuột rừng điên na rừng điên cày cày trôi dây na ca môn nó biến tách bài ấy có mang đong thôi à rừng prau prau thì môi thay hết cả về tận địa tới dưới này miễn đại thường kể là đấy à nón trai kịch phòng hai đứa mình không dây đường đường thầy tăng phía sau máy của bạn nó đom xe nụ thang nó ngọt chui ra hạ ca cái này cái đồ là bạn đồ đom xe nụ đây thằng ngặt cả mấy tuần nữa họ lấy số tham ở nụ đây kia bắt đầu bắt đầu mau cũng hiện đang tham mau bị nào ớt chôn chít thị tịnh được 8 khai bây bao nhiêu nụ để tham bảo bị thả tiền ngất nụ đồ kê ri rọt tàn nạng kê ri kê chê chôn chít thị tịnh tràn mau tràn mạ cả lời tập đầy khám ai tập vọt đôi khám ai xuất trở bán cái ô tiên bộ quật nó chạp vô tới bắt đầu bắt đầu bằng bẹm bọn mà nô cùng bật chế hơi ai mốc cho nông tì cỏng đảm bấy rồi bắt đầu xây nô khá đá tùa bà ta cam khá đá tùa dây bì xe rây phiếp khá đá tùa dây bì cả cục cỏng chỉ sẵn với đồng lộ bóng phiên tơ mơ hai cái dơ mà nô mơ bì nà kiện dơ bà chia chôn kia đi dơ bà chia chôn kia xót với bà xong cổ kêu cái dơ khmai kháu để đổi khmai sạch rồi có phải chia chôn khmai tam tô đây nữa ấy cả nông dương cực rộn bạc cái dô phụ kê tơ bật đô bật đá dô miệt chạp vào rõm đó khmai khó mấy bởi nhùm xuống nhùm xuống mà ở bọn nhùm đại ca toàn khmai khmai khó bộ nát đại căn cực lương ô cực lương tơ bó đôi khmai dây bay lắm mà cực rộn ấy nữa mình khmai nặng phấn nhỉ mình khmai trời với nhỉ khmai một khăn không mai ấy nó nhưng chị thì tệnh còn tay khô cái liêng hai cái dơ tơ vùng vật tăng bị tụi thì tụi à tròn tận nâng chuyện đào âm chuyện đào mới nè đây là má bàn prau bị tha ti để thua tận ngưng đối tia dương mà chỉ hiền những tia dương phần nào phần này dương cầu cầu bàn là chỉ hiền em mà chỉ hiền tiệm đăng gì sai miền châu với chia chôn bao dương tơ ban cái dầu thay vì chuyện thị tận dầu tơ prau màu bắt đuôi dương vậy anh đóng ở đây mà bảo vệ thả kế mình chọn kế nông tí nó cứ ruột ruột mình trâu cá và thả bị bàn được nó sống máy đi nâng to tới mục chỉ riêng của bưu to này hỏi mình trâu cá tục tí nó ở ngất tiệt tì mình trâu cá tục tí nó ở ở dương mình ai cục đồng bàn này mình ai thôi bạc nông tiệt tì đôi chân này cá chia diêm cho ra bị vọt nông đồng bòn núng nè cái ao chúng mua thác từ thưa ti đại thọ bằng ngân ở từ chỉ ti phừ để hai thà thưa ti đại thọ bằng ngân ở từ chỉ ti phừ ta thưa mạch hai thà thưa phừ ti nó hạ ti ngật đại thà thưa ở phừ nó thưa mạch ti môi ở phổ loạn đang từ nơi nó ca ti phải chia phổ loạn ao từ bằng ca chỉ khum chỉ khum chỉ sọc à bị bọt ở từ chỉ còng từ chỉ xa từ chỉ sala riên từ chỉ ti phê từ chỉ thnol từ chỉ thà bạn bỏ loạn tới chỉ xây dựng đây chỉ quạt ram tới đúng không? Vừa ti để thuộc tài ngân ở tới chỉ ti plu ti môi và cọt đọc này bộ luật
nhôm sờ lạnh đây na nhôm từ chui mưa đó nhớ chưa chặt vô khai ta non bắt việc qua dương tơ ta non mà vừa khám việc phơi đọt này dương mi rừng ấy bộ đọt đang tao qua mỏng mình bên các bạn được bốn này rót cái miếng chặt không bị sai từ cá thôi tiền ngất hơi từ tiền phơi để hai tập phơi cứ phơi đọt này bộ đọt thì mùi bộ đọt nó miệng này miệng từ chị non cá đang lưới đọt bò non tao qua dương nơi cướp ta phải để hai tập thơ thì non hơi từ tiền phơi nữa tiền mùi cứ bọc đọt này bộ đọt nhôm cất á nhôm trong chấm đất nhôm cột tan từ một tiệt từ mũi nó hay nhôm cất á rồi viên dương tốc ti lại bao giờ để sạt tập rây sạt tập rai sạt tập nôm hay miên chôn chiết đạo phi tại để miên chôm chiêm chiêm cho thì mai bàn tay nơi ở rọt rì dương khung cầu mặt bán đó nè ta bẹp nông men thế đại chui tập đầy nó mặt bạc rứ có dương châu từ chiết nơi chưa tập chiết đố dương từ nơi coi phải đố dương từ nơi bảo vật rồi viên chấm đất thằng pi nó nhôm cất tham mùi nha tiếp chia mua hai xong rồi một phát nòng cá mình ao tận đây nó bị bạt dùng sợi được smart trong á đã bị toàn nè rồi viếng dương tục ti bao dương đại thọ càng ngẩn ngơ sao mai thằng cô mới đi hành để giống tranh bao pin nòng anh làm bấy đồ bàn đồ làm xe nụ sao mai xa thiên hạ rót mai có hòm của miên mau pin nòng đài từ bà co toa pi pray pray nhau mau bắt đồ xa thiên hạ rót sao mai pull pull hơi nâng á ôn bớt xong sna ở khán đóng trên tới cùng một chỗ cuốn đóng bơi ở phần tên này và phần năng á đại mà bảo bị thật tì nông ngựa hầu dương trong tục ở tì bò dương nông ngựa hoặc bị đầy bị trường bị cả cục rộng bò dương đo ngày nào tiệt xu đồ này nhỉ anh trong tục tì nông ngựa hay anh nơi thật hàng này ta ở bài hợp năng á vì chưa mua là hai thuê tức đây nó mình bắt mẹ đi rồi viên ca châu từ nơi rồi viên ca bằng ca cùng rôn dạng mấy thơ dạng mấy cô nội dụ bài dạng mấy ô cô rốt ở từ nơi hỏi dương rô lạc hình yên tư dịp này để chị nông thông tin nông cục ta sai ta thông cái hai thật phương tin nội tư dịp tìm lưu đọc này bộ rốt rồi viên ảnh đứng ạ chỉ mỗi nâng ca để dương tốt ở viên nơi ta đáy để cho mưu bây giờ ngay cái thô rục nông màu tôi bè thông minh phóng này bài nâng ta mùi nà đã chia mùi hai trầm trấu nông ca ở từ đây mà bạc nè chỉ có thể là đây là tất khâu kêu ai nè à sai chỉ vô là khâu kêu ai nó cua thật cất lại nè mưa anh cất mưa anh đi cất ai cũng lột xoài được mặt kì lột xoài mấy ai nha ừ rồi quỳ nó mũi nào vậy rồi viên cà sai thật tục chẳng nói không à vì vợ công tư thơ ấy cho nóng nữa cho ông hai kho thành dây chia sẻ máy xuất chúng môi nâng chặt khâu bị sai thả thơ tì nóng ô mà nu tăng vì miền Nam mới tăng vì tức đây để miền tập nông nơi thì bay cọp nó lại khai dịch phun đã tạo ai rồi về bọt ma của tận đây nông đài phù đoạt các vùng tràm rồi về cái chè nông đi tận đông và cả khum thì chuyện đã không phanh tới từ tỉnh đây ta riêng số ta là quận trên này ô rồi viên anh trắng á chỉ mua là anh tục đôi giờ lớn là anh tìm tiền đỏ à mình mang đỏ này cả ông hết pho rồi mai đôi ta anh rồi mai đôi ta viên nó bùi bật đây bùi bật tập cái chỗ lục cái sợi ray cái cặp cái ta đam anh có tầm mày chẳng đại hay anh có tầm mày chẳng đại miền lược nè à rồi viên ca tốt đại ao viên đâu ta ngẩn ngơ trong ạ mày cùng với thằng này giống cái châu mà a co nè viên rồi mày tha thiên nào rót kia một đôi ta luôn nọ rồi mày mày có hòm ấy cô công cái chân mau bên nóng mày có hòm sna tên hát đi hãy chung trong tục giang tiền hả chấm lái ban nè cứ trời tại thưa tí nội tây tí phứ bị thạc phứ thì làm toàn tiền nhưng bạn thà bị tàu mình trong là vô tới cà tê cho đẩy về vô tới đạp tăng oan phứ tí muối này nhôm cứ phứ đập này bộ đoạn dương tới chia này chia tới chị thì camera trong khu tập đây nọ niệm ban tới nơi nóng hơi nó của tôi liền này ô xa tôi liền bị đạp bị bọt ra xa tôi liền tự bỏ toàn tự đào liền tự cầm sàn tự bật cam vị thì tự sang vọt tự thấy nữa nọ tập này sang chặt lan truy đào mở tam và cô được cướp miền Nam đi cùng từ vay và cô được ba là không phải bằng cùng từ si châu cần và cô luôn đây dương luôn châu cho bông ôn đặc biệt cái thằng bông phù với thằng nhóm lan chắc đây bị thằng bông nhóm dân mẹ đây ai phơi để cái thằng bông nó kiếm thằng bông đục phơi đã kiếm thằng lông này chết bị cá về được cái vay phô còn chưa thật sai ta kiếm thằng bông mẹ này chết mẹ đây kiếm thằng bông à nè đây mình vô cả ấy à bằng plan chết bảo vệ nó cũng trời đài ai plan chết sao
จะตีสลับนะฮะจีดอันจะตุ่มโป่งไอ้เนี่ยตัวสนะฮะจีดจะมันตรายป่าได้บ่อจังเนี่ยตัวตุ่มโป่งไอ้ได้ประคุยพอไปยาวจีดโยกไอ้เนี่ยตัวสนะฮะจีดได้ตัวตุ่มโป่งนั่นไงไอ้จะเกี่ยตุ่มโป่งนั่นไงเนี่ยพลังจีดไอ้เหมือนกรุบกรุบเพียบเตะมาจะยิ่งพูดเรื่องอะไรยังชุบโยนังตัวเปียเตะนะชุบโยสลับอันพลังจีดนังตัวเปียเตะอะไรจะโจเรื่องกระดุดมวยใส่ก็ยังไงมาจังบอมโป่งจึงทุกไม่เอาแต่ขมายแชตุติดใส่จอก็อดเมียนเมาหลายตัวนะติดใส่จอก็อดเมียนเมากรมพลวินโยกโรซีก็อดเมานะขมายกรอตึกกลางกรุกรักดูโป๊กหายยืงเหมือนไอ้ที่ยืงน้องนี่ดำตะกวนอ่ะไปซีซันตะบงโอนอ่านจ้องจ้องนะแต่ขมายตุกจะเฮโร่ว่าเราเงือกดิบเนี้ยไปเจอจะเฮโร่ดอลเป็นเกี่ยวเรื่องตั้งโยสละรูปเพียบเกี่ยวเรื่องมาดักไปเลยคนไอ้ไม่จวนติดขยมจีจุนรองครัวเกี่ยวโชว์ในซอกๆก็โยเชื่อจะตาบ้าเลยเกี่ยวผมเห็นได้ผมจะตาบ้าเลยอดอัดเอาเปอร์ทีโยเชื่อมาจะที่เราไปเกี่ยวตามมาได้รวมจะมาได้ดูแต่กระไรขย่มจีจุนรองครัวช่วยมือขย่มพ่อมาเยอะเลยนะอุ้ยบงจีจุนรองครัวสลันเชื่อปนนั่งเถอะบาปกดที่อ่านงูจุนนามดังไอ้เบอร์ทำไมบอลน่าจะงอปลายงอปจ้อหมายยังเพลยังรู้นะตะกี้บอกว่ากระบาดเลยมันใส่ดังเขาดังตะกี้โยมอ่ะตลอดมาบิงผมโจเรื่องนงจากโควิดไซส์กิจการเทอร์ตีนงไอเทอร์จิตีเพลย์ลุกเรียในเรื่องการบังการภูมิบังการภูมิสร้างนอลสร้างตีแบบสร้างตาเรียนนอนโพรตประกาศจิตคมจิตรกจิตคันจิตแคร์ปุ่ยยืนตะเนินนงอ่ะตัวสับเป็นได้อานุเติบจิตีเพลย์อานุคือจิตีเพลย์หายได้บางทําหาทาตีนุ่งตีงึดจนเลิกวัฒนศาสตร์สดับตาเหมือนติงสดับสดับจนจิตเพียรใต้จนจิตเพียรใต้จะบอกกี่หาได้รู้มั้ยกี่หาปุ่มมองตาญามองตาญานั่นเหมือนเป็นตะเนื้อขนมยูดิมากรอมพองตึกใดขมายืนพองลาวกว่านั่งร้องร้องหานั่งเงินเงินเอาดูเพื่อได้เกี่ยวมนุษย์ตะวันออกประดาดับใบบังพลายขมายจะเดินทำไมย่อปุ่นนะมองตาญานุ่งโยมากใหญ่ยังเหมือนไอ้ประต่อประอับจนจิตเพียรใต้ใช่ไหมจะไม่เบื่อจนจิตเปลี่ยนแต่อะไรก็มีเยอะอย่างประสาทยังทำมนุษย์ได้คว้าจำแนกดังเช่นมนุษย์เปรย์สรุปบางเปียอมกรมนุษย์กลุ่มดิสรุปบางเรียนอากรดิอากรอ่ะยังการมอสมาคนนี้แต่มีไม่เป็นเออกันนะแต่ละสั่งเช่นเดียวกันนี่ละสำคัญคือผมโยกเปรียบยังแต่สมาคนนี้ผมหาไม่หาเออหาหาไอโยมมนุษย์ลุงกงสรุปเปียอมกรนะให้บางเยอะตกกระไรน้อยแต่ยืนกันได้ประมาณทำไมย้อนได้เก็บประดมมนุษย์ตามมาไปน้องอันนู้นให้ได้ยังใหญ่ไรจังนะอันเจ็ดชงอ่ะก็ขมายกับหอมตู้ตู้กันกับเพลิงนั่นอันแข็งนะไปยัยขมายก็มันจะบ้าเจ็ดตะปีใบหมัดเลยลำเฮ้ยจะบอลโดยไอ้ยัยเดี๋ยวไอ้นั่งแข็งนะข้างน้องเอาโยซอซอมาทีโยจะบอลโดยยังตายยังกว่าดาวตัวไอตีนั่งตีตีกับตีอัดโดยฉะนั้นจะโควิดสายจะเธอตีนู้นจะตีเพลิงเพลิงดอกในปูรอดตีมวยในเมียนต่อตีตีปีได้หาแต่เธอตีนู่นเธอจะตีพลื้คือพลื้ดอกกากรุกรงลูกตะเบียนโพรอดเธอเก็บกาจะบักกรุกรงลูกตะเบียนโพรอดยังเธอเนื้อจีพุ่มจีคุ้มจีแค่เมียนขมายยังเธอบังการจะนาสัมปองกรุกรงเมียนจะบักเมียนตลอดโจเตอร์แค่หาท้าบ่มพลื้เบียเธอเบียพลื้ดอกกากรุกรงบริเทียนโยเทียมันไตรจะกาบ่อยเยอะบ้านตะกรุกรงเธอจะบักเธอโกลบัญชีเธอในเธอนุกิจการเอาวิเคราะห์ดอกกากรุกรงบาตุกอะไรหน่อยเนอร์รอดรีโปรดมันจะบ้าล้อหรือบ้ากรุกรงโดยฉะนั้นเราทัวร์วิ่งเตยจะตีเพลือดังไปสู้ดอกกากรุกรงโยมเรียนกระดะโยมเรียนกระแทกพอละระเวียงระบอมวยตัวใบตมวนประมาณกะโลก็ได้ได้เนอร์เลือดได้เยอะให้ยมมือเคยอย่างจะบ้านจังนะอันนี้สู้กรุกรงเนอร์เลือดได้เยอะตัวตมวนประมาณอะไรตัวอีมาไว้นี่นะอาละบ่มวยมันเอือดได้ยังพองก็พัดพัดจองได้ยังตัวใบเป็นตัววิสระใบสูบกระดองนี่อันนี้โดยฉะนั้นเมียนดอกกาทเวตีน้องอ้อยเตยจะตีพลดอกกาบุกระดองที่ตัวสบัดเพียบปุ่นจะยังสลายได้นะฮะมันยังประกาศการบุกเบิกตัวหนึ่งน้องจองตกเวดอนน่ะตัวใบยงปลุยบารอมกล่าวมูลหายได้ก็ได้โกตรแต่สู้สกอตาปลุยบารอมยังไม่ก็ได้ปราลุกหายได้ก็ได้โกตรแต่เทวตีน้องไอเตอร์จิตีพลื้อลอยกาครุกระดง
nhóm chia mình nuôi tê vì ca bị bọt đã bị tị bay vừa tị nông ai tê giờ tị lư lư đó nè lư đó này ăn rạ chết vừa tự dưng một ca cầm rôn lên tới ca bị bọt tới khi chạm cầu bị sai bị tiền cầm hôn viên vô tới thì nhớ bị sao chẳng đại kỳ bị tôi chuyện kỳ vừa ăn cả lắng tây không chuyện kỳ đối với này bậc kết vì Paul chấm lên này cùng sang vô bái tự tế dương tối cua tự tế tự tế từng lại xây xây chỉ được xây thông thông nó ở miền Paul bây giờ nữa nó chia này chia tại chia nó cả mưa nhô mà tham lương tua giang đối với một chân hàng tới bồn chứ nghe nhưng đại lưỡi là dương mềm đẹp sập sài nó lại vẫn đang lạc lạc về để chân Việt thì mau đường một chân hàng tới bồn tự tế trang của man đại pháp Paul nó rốt rốt nè u tui tối nó nè chỉ được xây luôn ui sài trên kia những ai Philippines của bà, John của bà, người hiền cho đời một tiếng nữa, nòng nẹp ruột, về đóng là John sai chừng kì, từ nhà mình ra một chui mơ phong, còn một tiếng nòng Asean, sang chỉ có máy nó chui còn trèo phong sai cho tổ chân, hai đứa bên anh rồi tiền đâu kì chẳng, Utrecht, ở kia nó chụp đây chỉ để chị chui đằng lưng luôn sau chừng chân, dương chỉ một tiếng mỗi tổ squad cả, bắt đầu dương sau chừng kì, đừng dương on chừng kì. Đối với này dân tựa cá tiên tiên nói tới dự tí phử. Và cổng hôn viên dụ bộ đồ tế châu tới nè. Chẳng chân, chẳng ảm rịch. Chẳng đáy cứ châu tới này, mà rộng kì miền. Tiên là một phây bật tế thấu. Một phây bật tế tha hà sắp cổng hôn rồi chó. Nhưng mà hà sắp cổng hôn một phây bật tế nè. Miền thằng Ả Rọc phong. Miền thằng Khánh Hòa Xuyên dương phong. Miền thằng bật tế xe xe phong. Miền thằng bật giáo chân, bật giáo ảm rịch, bật giáo rô xì nương phong. Chứ tiên đã rô xì một tiền mong. Tì nóng vì tì phứ đọc đây bọc vụ kế ai chẳng mà bà lòm nhàng này. Ai chẳng mà bà lòm vô bà tì tụi mùi tiền này cả. Miền kì nâng đăng đáy này chẳng lẽ chất đây bọc vụ lâu lâu mến đuổi môn này. Sẽ mà rõ nó căm. Miền thằng Ả Xuyên phong. Miền thằng Ả Xuyên phong. Miền thằng Ả Xuyên phong. Miền thằng Ả Xuyên phong này thì kì mưa khả nha thử lụt chẳng ngay chứ. Ở chết là bà lòm thương bạc đuổi môn bán này. Đối chân này chắc cháy đáy. Bảo vụ lô kì prai bồ bảy nè chạy câu bị sai kia được cả thơ tí nó người ta dịch tí lớn mình phải đòi người tiền tế của cô mà bị nồng tôi thích mày giấc ai biến thằng kia mất bờ hẹn là cuộc ai biến này ở đây là người biến này nó lúc ông mình cận mưa à chỗ bị lúc ông đi chứ chạm to tiện nè lúc ông mơ bị thầm mày thằng cung bên này vô mưa rồi bị thầm mày thằng cung bên này vô mà đó thầm mày chẳng làm quân vô ra trận buồn thằng kia mà đòn này bốn trăm đồng này, anh đang rọt thòng thòng tập bay đồng chứ, thằng cùng đi là giúp đua cổ mà đòn, xả tiền lại rọt đến chợ băng lâu, tăng tiền cho rọt nó chợ băng lâu, phàng những cái à chợ nam chợ quỳ nó chợ băng lâu, ui chợ quỳ chợ bay nên mà hai chợ băng anh ngọt mạnh tí tí, một bộ bao tiền ai hàng bệnh vậy đi, còn phật bị nôn máu dương biên đang kềm ấy, tụi bay thật đặc nôm ai biết là khệ là khạ, á cho thứ mấy thằng thằng nó phê tiền giống bất tuân nana mình đã không thay bạn chỉ bị smart đầy cua sá chứ bất tuân tâm mình đã không thay đấy bất sập do biên trọng và tay mà đo bên đúng không tăng pin nó mà to lớn cả từng kia mới sai tập làm chín năm sai sai rồi à thế hai dương mình ọt sọc này hả à sọc họ ọt sọc này vì si chô mình sai sai về tập sáng bông anh trụ tập nam sọc lâu chơi sai lan chết vì vậy ta chụp pia môi cho mà đom pin ta đã chụp pia mà giờ đây này sau một kia tập bông cho anh luôn mình bên chơi đường sai hà chơi đấy tê vì chơi đường khoan chơi tê ở trong phong trong phong lo mong vừa thả nó cứ đuôi ra một quạt tốt đây vừa thả cả đào chân vùng miền nó cũng phong là từ anh mình bị trâu từ thưa tập này dương tư miền chất sẵn đau phần này à sẵn đau phần này bà ấy nó anh mình mưa phong sẽ đây phép sức sẽ đây phép sức kinh dây bê kinh dây không cả đây đâu mẹ cả này để cái práp phong cái sai phong cái bằng hàng phong cái ham phong mình có biết mình ao bơ đâu về cho cả cái tiệm mà gặp liền sao vậy bị sợ tay tiếp nó ở lại cái to tiếp đây vì ai cả đây nó lục ôn ở đằng ngư ngư được vụ dư nó là cả tiếp đây tiệm đang rục vậy chuyền sẽ đam chuyền sẽ đam chuyền sẽ đam chặt hồn một cái khang tay của miền một cái khang lại của miền nó nóng dư nó của miền cả chục bao đôi lục ôn ấy thì có miền đã đào tua sột thò nằm mua tạt sạn nằm để sọc rồi cho sọc này anh trong có miền này
มันกงวอลทำไปการไอ้หากัดมูลเล็บปอบผมพอไม่ก็เมียนเลยวิดโอไอ้นั่งวิดโอกระไรจีฟูนอนนั่งยอมมอลตามเฟซบุ๊กเงือบไปเขินอย่างผมเงือบไปวิดโอกระไรจีตอนนั้นมันดูตัวโจรมันนั่งบ่มยองไอ้วิดโอบนไอ้กระไรจีเนี่ยแต่เห็นกองตัวเกย์ถึงรองจูบเนี่ยหนึ่งหมกแหวงอะไรจะแหวงนะบนไอ้กระไรจีที่เธอยังไงอันนั่งยอมมอลสบายแต่เห็นบนเล็บโจรมันไอ้หมายอย่างอู้เงือบยี่ปีชาสัตว์สไนเนี่ยมากูโจขมันเขาใจมันเลยเอาตะเกะวิบจักเอาตะเกะวิบกุบสไนวิสรุ่ยเตอร์สรุ่ยเตอร์มีนาคอนเทนเนอร์เดสรุ่ยทางวิโลพองยี่ปีสไนฮะเจี๊ยบดวงสับมันต่อยมันเนี่ยชุมชนนาสุทัลกรุบรถทวิบ้านมันเราเพลอวิบอดได้ครูนไอจำใจเด็ดสับดิสันแต่ก็ได้อาบวัดหุ่นไอ้เนาะบอกไปจันนายหยดยุลจันนายจะแต่ชื่อเปียกีธาอาบิวัดต้องใส่ใส่เขมียนบุญขายบ่อยเยอะเนาะอาณาคิดช่วยอาบิวัดไอ้เนี่ยลุยไอ้เนี่ยสดปันไตยุลเปียธาใกล้จะหาปฏิบัติการอ่ะแล้วเราบ่งกระไทยมาบุ้งกระจุกตู้มุ้ยไอ้ลูกแกนเตยจังดังสีอุทอนะยังเหนือตัวได้จวบขณีจังยังปรองเธอถนอลโดยใช้บริษัทจิตรเธอถนอลตามขายต่างวันนู้นสมการสหการไปข้างนอกถ้าเธอถนอมแม่เตยขณีถนอมละแม่เธอถนอมเรียงตะครุดดอกรุ่งไหนบัดเดย์ถนอมเรียงเธอเตยตื้อขณีเจี๋ยรูจอมจ้องจ้องบางหายคราวยืมเงินตำแหน่งคราวก็เตยตะลุตามตัวได้ตรงใดเกย์มาลุ่งเยอะยืมมาลุ่งเกย์หายโปรรอดในเนยขนมตีจัดแบบนุ่งอ่ะรอดยืมมันอายจุยบานเพลียได้ปีดาวนุ่งโดยเฉพาะเรื่องตะเรื่องเพลิงตะติงอย่างเกย์เป็ดบ่ออดเมียนได้เธอรถตะเกย์มันเกย์ขมายยังตะเป็ดดวนมันก็เอาเลยจ้องเช่นเอาปนสุธาสรบเตอร์สรบหมอนลุยเหม็นกี่เอาฟรียังไงเพลิงกี่เอาตึกกี่เอาเป็ดกี่เอาถนอมกี่เธอเอาไอ้จะลุยเกยยังไงก็ตอบมาคอยนี่เอาเกยยังเอาได้ลุยเยอะตั้งวะจะแปะเกยตั้งวะมีอนาคตเอาเพลิงยังมาเราบัดได้อะไรตอนท้ายไม่ต้องหาทับเพลิงบอกกี่เบื่อเยอะมันส่งการสหการไปเคลียร์ก็เหม็นจะตีเพลิงบ้านได้นึกถึงต่อยังเด็กอ่านนุ้งกี่หาแต่กระจายปฏิบัติการลูกเปรียห้อยคนสกายมาเบื่อสนับตีวิ่งดังจะไปเลือกป้อผู้วิสารันเจียดครั้งนู้นนะตามมวยแปะเวนตาเอาแต่ยิ่งเราเคยอ่ะโกนขนอลขนอลหรือหมอเมโรอย่างไรยิ่งเกิดตาเนี่ยการครูนไอเนื้อเมียนอาสนะน้องตุ๊กเพียเนาะตุ๊กพร้อมเปลี่ยนไรน้องได้ฝนสิงไปก็เมียนตอมดังซีก็เมียนกลายกลายมือเตือนหน้าปะจังครูเจียดก็เมียนสไลน้องตุ๊กเพียงเกิดได้ออดได้เตอร์เจ้าทามไปผู้ดังทำเวรไอได้น้องดังทำเวรเวียมเมนโดยจากเราได้อันเจ้าน้องเต๋อกรุกรองคุณไอ้ต่างวันโดยจะกรุกรองขายเยอะแล้วนะมีครบที่เต้ตอนนี้ตัวได้ก็จะหักการเรียนจังเวียดังจังได้นะแต่มาโดนเราอยู่ไปจ่ารุ่งใจล้างจะกัดได้ยังไงบ่งโอนติดยึดชมตัวไว้ไงม้าดำบินตามเพลิงดำไหลดูได้ไทยจมูกดึงงอปลอยคุณไรไปโยบายเฟอร์เตอร์เฟอร์ม้าขมายหลอกสแตนยี่ตับนี่เลยบ้านอ๋อจันนาคงเจตันยี่ท่าย่ออาภิวัตน์นั่งจับใบปังเปะเกยปังใส่ทำไมอาภิวัตน์นั่งไงมีนาหน้าแกเอาไอ้มาตอนนั้นตอนนั้นยูรุปิตาหักอ่าไอ้ธรรมดาสหการนั่งไปตัวแต่กี่คืนยังนั่งไปเยอะได้กี่กระลุ่มตำลึงมาเยอะได้เหม็นตะลุ่มเลือดเบจิมาจางเตะตะเกยกี่ทงเชียงหรือไอ้กี่มันสหการนะทำไมยังเป็นรถบันแต่จิ้งเกยกี่เป็นรถบันฉลาดหรือไอ้กี่จองสหการมาเยอะสู้ถ้ายังลุ่มบันตะเกยประมาณตัวทอยังลุ่มตะเกยมากระเชยกระลุ่มบุ้งดอกกระเชยไอ้กี่สหการเชื่อสมัยยังเคยยังสีบอกกี่เนี่ยปนสูทำเมียนยอบโอเคนะเอาเต้อะไรเอาไอ้อภิวัตน์ตะกรุนไอ้ต้องเคยยังอภิวัตน์ยืดเดียกีโตได้ได้กีริจสัตไอ้จำนายโตได้ได้สังหารให้เนยตะเศร้าจังจะบัดเปิงเกจะบัดเต่าเกจังย่องเถอะอาลักษณ์เฉลยมอบีมันโยลตุกซะนะโยมอ่ะมวยเตี๋ยจะเข้าไปใส่มวยเตี๋ยนะอาลักษณ์ดอนดันเอาเนี่ยบ่ายเยอะเมียนได้เนยโตได้ให้ครอบตัดจิตติงกันจังเรื่องแต่ยังเติร์ดเทอร์ตีไปอ่ะพอต่อไปเทอร์ตีนงไอเติร์ดจิตีเพลย์เฮ้ยคือสังครึจิโรไปสังครึสังครึตาการสังครึนั่งวิมีนใส่ฝาตีมวยบอกปกติโปร่งแดนไม่นัดบุญยังปลุยได้ก็ต่อบอกปกตินั่งหาตาครึไหตอนครึวิมีนตาปกติมวยนะตัวใหญ่ตัวติดตัดสั้นตีมวยสังครึคือบอกปกติโปร่งแดนตั้งพิจารณาปรางมอต่อวาเมื่อกี้บอกกูรุ่นแรงตั้งปีประมาณโดนเราเซนุมอ่ะอาชาสมัยสาธิตนารอดเดือนบานบอกแต่ละจะบังเนี่ยปวดปวดปวดบานบอกเลยพอเป็นน้องบอกเรา
hơi bóng men rương nghe này mình được đào đơn được khơi nam tay mua ngày này nam tay phí nhẹ nhưng mấy đi vã này trong tập đoàn bưng thế này đôi chân này mà toàn là thả bỏ hao đi cho nó sợ thì tôi thả hao ra thả trong bán này mà rơi bị rơi cô thắm mò nòng bơi cái lọc liệt nà cái đại đạo hỏi đi lên thì dùng tay cho mưa đó thì bối sang cừ sẽ tới chỉ ca sang cừ nữa nòng đảm bảo cô cùng đại rồi toàn bao giờ hẹn tì nữa giờ tới tôm cò nòng ca tạm chỉ chơi được khi tôi score thả đây bọc mai bọc panne ngày cái bao nà mà lùng lùng tiền cứ chui mưa phong và cả nòng ca tạm chỉ chơi rồng ngọc ấy hơi mệt ông ca sắp chia chia đây bớt tiền nào đại kỳ rộp an dương quân bận dương của kỳ đăng lịch hành tì mai trăm nào đây dương của miền mà chế bạc kỳ của miền mà chế bạc anh chế bạc luôn nêu của miền anh vô tầm co thả thiên nặng của miền kỳ thực ca thừa anh chăng kỳ mệt đây tập rồi thế bắt đây bây giờ chui phong bắt đây hay sao bắt đây sao bắt rồi giống tôi lấy bắt đó là ngừ mệt giống này cái pro ta đường rồi bắt đây nó hay bắn khóc bao bao cô còn tái tu chi giang na có đau nhưng mà đừng cái thai phó là bao cô bên đây tập mau quá nong khai anh ti cái đá bên đây là cái đá nông tụi bây thằng cái đá nông với trâu cái đôi cái đá nông biên kỳ đăng lư cái đôi thmo bên đây là thmo cái đá bên đây là cái đá chứ rồi sẵn bà ca đồng lộ bồng biên chạy sẵn đây nằm mua trồn màu á xua thả thmo là cái đá nông bị chuối chứ nè nhưng mà cực mưa qua đá xa được khai cao nhé bởi vậy trầm trâu tam tam lấy trầm trâu tức khai cao mà ọt miệng bắt tới chuốn đây ọt miệng là nằm mua cắt khai cao mà tới chuốn đây rồi bây bà răng ca cù với khai anh ti đây khám bà chia cao mên cụ ai tới chuốn này nè bạn chồn mau chuyện này thì cũng còn cụ cầm nọ khẹt đây là bây giờ con đà ra cầm nọ đà đây ở đây như vì mà u thọ đi nông mai giống vì đã biến khẹt luôn bạn vô khẹt với bị chồn khẹt mùi hay cầm nọ thật ra mới khẹt na mai trầm na cầm chìa cầm trầm na lại trầm na vô trầm na hay bị trù cầm nọ vô cồn mình men cụ ao từ hàng đông thế mai giống của mình pro này từ mai na từ pro mấy cái cụ cắt đây kia nữa đại na từ pro còn tại đó bây giờ chọn làm lộp gió kim lộp gió mỏng sợ ngay lúc đấy mãi bởi vì tới đấy chứ và nó bàn dây cởi non nó bưng được non cá tôi đã dương tôi trên kia dương phần kia dương dương cổ chuyện dây đó à đầy bọn ai nhé và nơi cởi non đầy ai nhé ai ngồi rụng lộ sọt sạt tóc tróc của nhóm này thì miền Nam mua chỉ mai ao thì buộc luôn ai cho luôn ai mà mai có từ lực tập bay quanh tóc tróc lắm bởi vì mình chưa biết mai cái sao thế nhưng mới biết ô rồi cái luôn mình chưa tập hơi cái tên này mười bị tàu ảnh ra có biết này mai có hót lượng tọt tôi quay nhưng có tró lắm em nó cho một cục đông tăng mấy đông bao số nào ở đây nó á đây có tró là dương trẻ sâu thạ như dùng trong tay này ao dùng trong tay nó ao cặp đây nó à ai tầm bờ tăng việc mai có hòm mà nãy kiểu mấy cái bên nơi cho mà nhớ mà ạc sau trên kia cứ chặt chẳng à ạc sau trên kia cứ mình là tập hòa chẳng à kia mà dơ chẳng hơi nơi cái mục chẳng hơi nó mà đang gì sâu thạm mấy tiệt tu trên kia bị on trên kia bị à kia mà vô chẳng hơi nó tơi chuyện vậy một kia với tháo bao bọn ai đi mẹ bọc nhóc đấy từ chặt đấy nơi bị coi nó lùa chê bảo anh còn nơi chúng buồn một cà tụt có trò chuyện bọc kia đấy cái đại đấy chặt có số ai đấy ngọn bóng vô rồi à quay đây tham ăn vậy nó vậy hay phò lên dùng vô tháo tụ bây giờ đo của cô cái đau dương vô thèm ti tôi tụng con lời ca sọc na cái đôi rồi thông một nồi cái đôi phải bay từ lá chuyện đăng lưỡi của đôi và tiếp xây thì chuyện đăng lưỡi cái đôi này nhôm tại ca rụng lốp bồng pin chạy sang đây ra cái láng bài cho mâu cả nguyên nơi tại thợ bàn cho nhôm mỗi cái nó rosi mà cái nhiều cái nó ở miền tây ở miền panty mền mấy cái rosi cho tôi bay na thợ ấy là đi ra vay palestine là na thợ ấy vay vô mà hàng lẻ hàng in tịch tuổi gần mới đường tận đây tam thập một đấy cơ chẳng đây giống đôi chân này ta chúng ta vẫn thèm sấy đây chịu cứ tập tọa một pi rụng đạn tập tọa pi một cột mỏ chạy khô bị say bò rót kê từ ca ao bò rót nữa nghe từ sang sầm non à kia miền casino miền tibet miền salarien miền wat aram miền thnol miền phiền nè sọc miền sa nè sọc miền khmai dơ miền nô khmai cọp đồn ta nơi nồng miền chạy đầy vọt nơi nồng miền tạo nhanh khmai nơi nồng anh ấy cứ chỉ cực tì bì cái hai thá rôm đàn rùa rôm đàn rùa cứ bồ rọt nơi nồng miền sầm nông ạc kia cực cực rừng mòm nơi nồng vì đại kênh dây lấy cái thả bà cô rôm đàn á đọp á mình xa nâng ca sẽ nô mùi nơi rôm đàn thì anh lạp tuần
áp bạc cô bồng đai đóm đằng nung bơi nung miệt sàng tịnh nung thay bạc cô bong nung mấy bậc kỳ lộp chỗ cái châu đấy giờ ấy cho tôi à chui xin nhé tại bậc thiên chỉ môi nung ác kia môi resort môi xa môi tala riêng mặc nón rồi phô môi rồi bỏ bộ đọt khả mai tên nâng nông môi ná tớp chì bậc cô đang ngòm chìm môi ná đại bậc bạc lộp biển chìm toàn rằng đấy đôi chân này càng sang cửa tìm với cứ kia bà cà đàn bà cà sầm nò kia tìm xa nó dương miếng chắc ta biết là vì lấy tìm bật này dương ạ cà tệ dọc ngay bởi nhóm tơ nhóm lộp tơ này ai đây cũng hàn thơ một ngày lục kỳ thơ anh tơ dân tư kỳ đâm kỳ thơ điểm tư kỳ rượu chồng của bà rô anh khơi tao lo nhóm lộp tơ mòn mẹ ai nhá YouTube bơi ấm ấm ấu lộp tơ mòn tơ mưa mưa càng miền thơ nò miền tìm bệnh miền sà riêng miền gọt mài thế miền hay từ thon chạy như mưa không, từ nay từ lấy bóng từ lộp lộp tới mà, còn từ tiêm tốc buồn này lâu tháng xuôi cái gì, việc chọn ấy nè, à trẻ cần chẳng thế là lẻ về nè, lộp lộp tới lúc này nhá, dương lấy ngạn đôi môn hao gì, anh ông tê, tự viên miền cá thịt nia chi chiêng à dương tục viên đầu trong, và toàn mong quỳ từ sai công phá nhá, phá nhá dương, công sẽ cục viên à trẻ bài non từ lệch tới nó trẻ rốt trâu mà. Anh mà đại anh sẽ cục anh thế anh bày một tờ lệch ra này vì chôm cho mày nó đi vì o là anh lừa cho anh tờ lệch cho nên cái nó anh đang kia cho nó thay mà anh đặt tất cả chúng ta chỗ tùy với những tờ tôi mục ở vùng hôm nay gần nơi nó được tập tôi đang thay hồi bài này đang thay bà bật đi anh đúng lúc này mòn gì nhôm này khai nhá cua tận nơi nó tìm lực cầu lực trái tận nơi nó mòn toàn đấy cứ đã không bị sai cái trong sang cứ rừng rụng đại mò phòng ô ruột sang à tạ thần nhang nó nông phòng bây giờ chôn nó nông phòng thầm nọ kia và xa đây nó nông phòng nhớ mà đọc về cứ thị bay cứ rừng mùi tiết hoa và giáo bóng hàm này cứ rụng chạy tại vì đã hơi lùi với con liền nó nông cứ rừng chạy với cái nơi nông bọc cái lập chùm điên ca kia cái nơi nông bởi vậy vì cổng hôn bao chân với nhá ta sang rụng chạy nơi nông mà nó bao kia màu này rộng chặt, sầm khăn cho tiền mau tiền, có kẹt, ai xì vờ, rộng chặt nãy đẩy lùi pon liền á, admin cái dầu ta tua thợ mò, nâng lùi bằng kề mau tên này nhôm, bằng kề mình tục chặt, cà pia bò dương thế, cái trò chả, nãy dầu con gặp láng bằng kề mà cà pia bò, cào ruột hiệp chỉ cà mà cò, cái cà pia chiếc ai cà pia tập đầy tiền, nhưng cần mồ thọ phùng dương bôi nơi tôi đái chúng cá bờ ra đọc chi tầm lại tới màn một quan liền thế nè, phùng mùi phùng pí á. Bộ sở rộng, kẻ nợ sở rộng chỗ, nếu mang một con liến rộng chạm bỏ ra tới đêm hàm nại mối rộng con liến à nóng chỉ cứ rừng mùi tiết nhủ cứ rừng mùi tiết hầu dương chi dìm ra nội dụng bài cả tu chẳng mạch cho mùi ổn rã chết ổn tiên ghê, xùm rùa đo kê bản tay rừng trang dây khi nên là rừng tây khăn nóng trời tới riêng rồi, trời tới dù ca, trời tới lụng mặt lùi cọng tóc ra bằng rừng bò rồi thay bạc, rồi thay chánh rừng bạn à. À rừng mình xin nhạc luôn anh chỉ ta xong lùi ghế nó chỉ mua hai mua đầy kìm rau xí nè thôi nha sọc bò vô nó chỗ rau xí được kết lâu anh đang thương mấy tí ở đây nè bởi cái ta đang chạy tới kìm màu thì cho bạc ta lọp ấy nó bạc rốt cà bạc ấy nó hay dưới kìm màu thì tại vì dân đô ta đang dân cái khay ta đang bán tiền cổ môn bộ đất tiêu ta nơi chạy anh đúng có tôi chỉ cứ đường mua nó nhôm nhôm đặt casino nơi nóng mà tôi casino mà một con trâu là bay nhé còn tại cà rốt xí cái đại cực chẳng đi nhưng đã ca sân đâu tôi đại là bán bay buồn rồi tôi đã cái đấy đạm mùi đồ cái đấy đạm mùi đạm pi đạm bay chứ ta chạy đạm đầu kiến kiến đường sang rôm chặt vô phòng phải giao bom hàm này để ăn bữa đây đam tôi đạm phòng cùng vô tôi phụ cùng đi cùng vô tôi chân thủ viện đạm cùng đi tôi tôi mà giang cái lô viên viên anh hà đường đạm phòng phải giao bom sợi đây nông phòng thôi mà đang thằng sợi đây cùng đi về nơi mình khnía viên cái băng đi thế người khai chuyện bay với bay và đã tham khảo về hiện vay nó ô thọ đại đại máy sắt tập hợp với nhau bên chân rồi cái em lấy khai từ đẹp rồi rồi lấy oai từ bay rồi cọp bay miễn tài thì tại thấy mình đã bỏ chân nàng ná sẽ đồn cho em lấy nên nó bỏ cho bị cà phê ai sang thay vô nó trong lộ một máy em lấy cho con một cái đó bán đấy nè anh bay anh muốn tôi bay máy cho nhưng chết thương cho anh chân nó trong đầu rừng vô nó bán thì hoặc bây giờ em lấy người vô chân à hai đứa bạn tôi thấy kia chơi thường giống cô vô bay cái chát
anh sau chương chấn cho phong bây giờ bây giờ đã yên vai vậy bây giờ vai miên vai không vai anh nhé yên anh khăng đại cho dương mình liên tục là tới tại dương với tôi chương kế không được trả mùi lá lá cứ phải để qua tới thì cái trái cái bay nó tới lại giờ chả chương lại thì mo bằng quỳ được khai thế a được lại luôn lại cho luôn lại cái trái trái dù nó bay được bốn năm học ra tới cái tên đúng rồi người bung rồi thế mình phải tôi áp sát nó mới học lời lọc bay chết ta bị rôm tại máy nó ăn khoai quá tính này là qua lại giờ mình chỉ bộ đoạn dòng tí thì cô thằng ngược một chưa đăng thịt máu tôi thấy vô ca đây nè bữa sọ ta có hôm trụ ta vào đây vào hôm mà tôi đòi ngay ta là anh chết chứ họt má nè giờ tôi có sang trao là giống á sang cơ thị bấy kỳ tựa cao phải trái quản quản liền bảo tìm hàm này cho nơi nông dương tiên đô ni xì mô phong tôi phải cho phải châu cho mươi bà la đô ni xì thường mấy ông đô ni xì mô rô xì dương này vô cảm có kê khám máu chụm niên ca kê khám máu cầm hôn rôn chạy thay lửa ca cho chán ta phụ lạc bao nhiêu phụ lạc bao kê và phụ lạc kê máu nó cũng mình lại khăn đấy mà ông nơi chỉ dân chết thế thực bằng ông nơi mà đại nhận hoặc là nát cho tôi bình dương này cục rấu này mà chi nơi đưa dương và màn đẹp màn đẹp tôi bị phụ lạc vô nói cái dương cục rấu này tại bây giờ miền hạ dương miền thôn thêm một hộp bao dương mà giang lại hàng thì phải bỏ ra tới châu nơi dương tôi bác đã phụ lạc dương đẹp hẳn cầm hôn ấy phụ lạc nhầm còn tại bây giờ cầm hôn nó rôn chạy nó vừa tôm nước rồi dương bàn thôn thêm nào thì loại tộc chỉ cầm co kì ở trên phòng nhớ cho bao kê mà có đấy chứ cũng còn đẹp Australia cái giờ màu đại được nhung thà này đừng đôi cái đi miền Australia dương bên tây ca tập năng tiền nhung mà còn trâu dương bên giờ tàu Australia màu thì cũng đặt bao dương giờ nào cái giờ này ASEAN cái giờ gì sắp chọn ASEAN cái giờ Europe cái giờ mà hôm nay đang bay được ọt đi cùng chào Rusi rồi Rusi tương đối cái năng thương bây giờ anh màn gì sao là thua mấy ai này rừng đúng không dương cái rừng Rusi thì giờ Rusi màu giờ chân mà ở bên cực của bọn đất dài nó chân cắt đại khắc ra ở cực chân này rừng chân trụ thân nằm nó cũng sao mà nó bố rốt đi rồi thả ba xe rồi nó xin chân cũng chân chui đến anh trời lên bà đây nhưng dường chưa cắn chân chân làm không mà mệt mà ai chúng ta chỉ là thả thức biển nữa rồi trời lùi chê là tới màu trụ thân nằm lát nữa là một người tham hàm nó chặt tay nó chui thay một hôn bị bay tới mà cả đồ xin luôn chả mười em ở đây lời Facebook chạy chung này tới là nó bộ đoàn thảm đá dương thực vọt lấy vẫn cả tốt ơn trong nà bộ ám rất cứu chứ ấy bỏ dương hero ấy dòng tử đi với mô phòng nhưng mà mày thả đọc bọn bỏ dương khai bỏ dương bệnh bốn bộ miền phòng phải dọc bòm hàm này thả đọc quân liên tới chắc nó mà chắc nằm rồi thả dạ phê đọc chắc nằm mà phê quân liên chắc tích phong vì cả biên nà vì cả biên nà mẹ đi nhắn sang cử tì môi sang của prom đài miền pan tì miền địa mặc cả cho bạc lo từ tua score đòi cho bạc na cho bạc na chạy ai cả xa đằng còn tục luôn ai này giờ rồi thằng mình mở phong phải bay tala chui kia phong mình làm gì đi rồi tọt máu cứ to tiệt bồ rọt từ sang sầm nọ kia à tạ sang nhang từ sang đông một chặt cứ đứng đông một nội nai cái điên đông một anh làm rừng bây giờ tụt tập đây đang làm màu ai màu chỉ chuẩn chỉ thị tạch màu chỉ khmai chỉ dây khmai chúng ta thôi chua cái nó xong cái lại anh chưa đâu anh phải ô chặt ló chua cái nó nhắm ai chưa đâu mà bay anh rồi hụt nà vừa đã xa còn mấy cái miếng này à mà thưa rồi cô bảy các bà lại xong tiệt dương chưa đâu cái miếng này một sự cả nhỏ đi ở đây đấy ừ dẫn trời ai cô đoạt tận đồng mà này tục đây thì đặc biệt thì bây giờ Paul bây giờ bom hàm này tự đã nồng cổng hôn nghi rơ tới cà phê ấy chẳng nông là nông ấy nghi nghi xa ở phút rốt đây nè nghi rơ cà phê toàn ấy nhưng mà đọt phê chạc khô bị xảy thì bấy kê trở ca cà phê vua à nâng trở thành dây phía kê trở ca có sáng xe tất cách bởi dương cro thế kê thư bạp dương nà nhưng chẳng nằm mơ tới cả này dương cro trên kê hói ọt dây đường xa là thua tạo lạp hiệp ấy thế nhưng mà mơ lấy hai đi bàn dương ngược bị dương kìa mơ phía dương sợi khai như đại mì bục xây cái xí thằng ron ấy từ khay đây mới kì từ gì tập lạp hiệp mới kì rực lãng từ xây co cái xí nhóc xây xanh mò đặc biệt là nghề lãng mà gì bị tập lạp hiệp gì bị đường cho đi thoa gì bị đường mà một mà một để cả đợt ở đấy giờ xây bài cái xí phong còn cái lãng còn miền từ tiền toàn đang đơn nan ở đây phong bồ đợt mà tịt mùi ở kia là bạch co chỉ đang chiên tiền phô chiên tiền còn tạo của miền tiền miền mặt đan kia là tiền ấy là tập bạo rồi là bây giờ cái này giả bọt thôi mấy anh tạm lòng sân ta
ต้นดีมวยเก้จำนังหามรุ่นไอ้ปนักตัวสาในเบียนอปงบดายแบบนั้นเราไปโกนมันโยกายอย่างนุกการมอตะเทะเชิงมองอ่ะโกนการมอการมอดีเวกเมย์มอจมวยการมอขย่มสลันจะได้เพียบไม่กบมันสอบกูรอดนั่งไม่กูเสกกูมวยจุดจุดนั่งไม่กูจันเวียนจังไม่กูมันดันเวียนตะไอจังการกอลกีเวียดังทางสถานเพียบเทเวียังไหมโยมาบุกเมียนไปครับบุกจังไวเยอะที่จุยใส่ยังดันเวียดันดันบอกดันเวียดันเวียดับใบบานไล่ชโล่โอ้ยดังทางชโล่ต้นเชียงอันดีไอ้มันเจชโล่อันเปลี่ยนชโล่ได้แล้วไอ้เจชโล่เหรอไอ้มันเจชโล่อันเปลี่ยนชโล่ดับใบบานอันโจมจุยเราสอบปุ๊บดาราปุ๊บนองเชียงให้สลันเจ็ดเลยยืมสติลเลยตัวสลันเจ็ดไอ้มันเจชโล่อันเปลี่ยนชโล่เดี๋ยวไปบ้านสโลว์เนี่ยครั้งเกี่ยมาช่วยเยอะให้กิจจลอนเยอะส่วนใบตักเกี่ยวกิจลอนเยอะได้วิธีการไอ้เนี่ยนุ่มงอมดังมุกเต็มเลยไอ้มันเจ๊ชโลว์กับเวชโลว์เอาได้ไอ้เพลิมเลยยังมันทำงานยืนเดินเวชบุกนะท่านกลมแจ๊แต่เคยจะเอาจะดักโปรไฟล์เวชบุกตรงจิตขมายสลันขมายขมายช่วยขมายเยอะดามใบขมายดามใบอะไรเพียดามใบเยอะแต่ทั่ววงโอนเยอะดังกับวิธีการไอ้เนี่ยไอ้เนี่ยไปคลายไอ้เนี่ยเปียดตัดสไนเอาแต่หน้าจะหาแต่บองโป้ดังตะวิสลันเวลาสมัยการนี่คือมันไอ้กำนอฐานนาสลันเจี๊ยตามระยะตัดสัญญาณยองตีกีเตอร์กำนอท่าตาไว้จีพอลประหยัดบอกเจี๊ยให้หน้าความเตลวิ่งหน้าประชังวีเออบอกประหยัดบอกขมายเขาไม่กับไอ้ประชังวีนี่เป็นกูชงอเลยกำนอจังไอ้คลายเธอเหมือนยศเลยว่าไอ้หลงงงไอ้ไปยศว่าไอ้ไปยศอ๋อให้เนอแต่คลายเธอหลงงงเจี๊ยไอ้สงสัยไอ้ใดไอ้นี่มันสลับไปซะดังตะวีบังพลายบองผมท้าไอ้เปียสละขมายขมายตะลันขมายนะตัวใบไอ้ไอ้มาดมโยตัวเป็นดัดเดียนไอ้ก็ขมายก็มันเจอตัวตัวอะไรได้กูไอ้พลายไอ้กำนอนจังดับไปย่องจึงตระกายตระกาก่อสร้างหลักบัตรได้ตระสร้างถนนหลักบัตรได้ตัวเมียนเพลิงตัวเมียนเตะโปรดตัวโปรดเมียนบ้านตัวต่อเมาบะเมียนโปรดตัวเนื้อเมียนพมเมียนพมสก๊อกยังเงียนเลยมวยหนองกายโยกองตัวตึกดาโยมอ่ะคนโยบายตามตัวได้นะอุตโตถ้าแบบแขกบอยยังสั่งเชิงเมียนมนุษย์สองนะสาวไปยังสอกสอกยังตึกสร้างปฏิกองตัวสอกสอกยังตึกบ่อโดนตึกดากายนอกตามข้างที่หรือเกิดอะไรกิบเราเหมือนอุตโตนะแขกบอยยังเงียจุนจีพีแต่ใบบนกรอบเนื้อตอนนี้จะดอกตอนนี้จะดอกสาวไปยังตึกดาปฏิกองตัวดารถกรอบฉลาดไอ้เดินเดินนองดากายนอกดาราดาดามิซิลไปเชลมาข้างที่เราเหมือนมันค้างเตี้ยนังโยไล่เราเรื่องมองไอ้เมียนโปรดไปไหนไอ้เขาประกาศมาไงพอได้เบอร์ปฏิเยิ้งอาภิวัตคมสก๊อตไทยนั่งน้องยังมันท่าปฏิเดเฮียนมันท่าปฏิซอนเดสก๊อตไอ้ไอ้นั่งยังด่านาสโลจับจังตะลางราดากระปูเมย์เมย์สโลดอตัดได้ยังเฮียตัวน้องกบาลจังด่ากายน้องกบาลจังไปโชว์มิซิลกบาลจังโยรถกองตะด่าประมาณจังด่ายนท่อประมาณกบาลผู้ใครผู้โปรดนั่งน้องจับบ่าวปฏิเทรตการปีโปรดด่ากิ๊กน้องมองเจ้าไปยังตัวเตซ้อนเนี่ยมีนักเปรย์ซ้อนนักดาวเอ้ยสอบสอบพอโดนบันเลยไปนี่แหละมีนักเปรย์ข้าก็จองไปไปนี่พ่อผู้โตเชียงนะไปทำมนุษย์ทำมวยกับดานยังไอ้ตัวมวยยังไอ้ไอ้มีนักใส่กอยังกี่ไปอยู่ไอ้ไปไม่สอบสอบไปยังมองไปเข้าฉบับจองคลอนยกใส่กอไม่ตัวยังสอบสอบตัวไปวิ่งมองไปเข้าฉบับยังตัวไปอยู่วิ่งใช่ไปยังไปไอ้มั้งไปไอ้มั้งเดี๋ยวไปไอ้ไปได้ตลอดฉบับตุ่มปองไอ้งอปเลยยังบานาทามีนเป็นคลาเยิ้มชโลชโลอ้อยสมัยคาเทนารอนไอ้เอ็มเจชโลจมวยถึงกรมเรียนนิยมไหมอันประกาศเนี่ยมอบิมโดนเกรีรอดนักเกรีจูนมอนพี่น้องหมกกันตรงจุดสู้สลับนำไปขมายต่อว่าโดนโรดอมเจนเจนในโรดอมเซนุสันอากระเป๋าไอ้มาตุอานาเจอานงเจหมายยงโจรมู้ตระบานโดนถึงกรมเรียนนิยมแต่บ้านคลายจีจอลนาเซนุนิยมมาจะมังจมวยคาเทนารอนปีจูนเนี่ยโป่งไอ้เนี่ยน้องมุกเวียดดอกรุ่นตะบัดเอาไปจูนในจัดงอปจางมาจุยกี่เธอแต่งยังอะไรบางทีนั่นเนี่ยรอดเมียนมวยหายประกาศรอดประช่างประกาศกระดาษประช่างอาตมาใหญ่คลาสที่นะแม่ตะวันสัตว์ประช่างสัตว์เข้าไปองค์การสังคมซีเวิลกระทับบาลสมาคมอยู่ไปจนเมียนเปย์คลาสเจ้าดามลงสมาคมศาสนาครูทอบารมีเนี่ยกลายสลบบุษบาลเนี่ยในขนมแหวนนั่งไอ้ลูกได้เรื่องโยบายที่เจ้าดามแหวนที่ตอนนั้นเวียงลูกได้บ้านดิเราถ่ายไปบ้านดังกูกลับเจ้าอะไรลูกได้บรรยงลูกได้เจอเลยยังได้เชื่อได้เชื่อจังยงไม่ได้เชื่อก่อน
nó tham gia nhôm vô cũng đỡ đó nè đôi chân này dân tơ ca ao bộ đoạn dân khai chỉ bộ đoạn miền bàn bộ đoạn như chi phục hiệp mà chôm thu của mọi quân kề bản dân lấy đồng thực tiền ta cần ai dân mà ông kia được kế dân ai bên dây dây phía phải dùng dù cái chàng nào bị nó nữa dây dây phía vô để thoa ai chờ đâu bàn nơi về để dân miền cả làng mà kế rồi lơ kế đã có bắn nó nơi về nào để dân tu mua ở kế bắn nôm ai bàn từ sâu từ đây đồng từ chắp bắp bàn trái tha sẽ đây phép miền này tha, mà phép miền này tha, tha ào gì cả đấy. Ta cả đó đừng phải bay đô la chứ. Để dùng thì dùng năng bệnh khó thì. Còn phải bay đô la nó phải dùng tụi mũi nó, ủ thọ bởi dùng tụi mũi xo, sao nó là riêng là gì đang có kì. Phải bay đô la anh cho được thử ấy. À mà chắc hạt ta lê khay tương lai, vì sao có cô đại anh nữa. Vì vậy anh, dù cho có trọ. Xin có mà chắc có trọ, tôi cho có trọ. Dựng đạm phải bay đô la, ta ơ à mà chắc bởi tế thương qua nông viên mà đô xin nông này. Bây giờ bảo vệ trang chương hồn vì mà chui anh quá bà thôi nhé rõ thông bằng nói cái này phải bây giờ là đây mà rõ thả bán kìm đắng này nếu bây giờ dược on nếu bây giờ chẳng bài bảo dân trợ bán kìm chí đây chứ đây nếu bây giờ tây không bảo dân trợ bán kìm chí đây chứ đây nếu bây giờ dược căng của bên bảo tăng bảo dân tham ăn răng luôn anh còn ai đọt kệ bà nó cứ của bạn dây bây giờ xây phiếp nà trợ trò mà rô hỏi cái bài luôn nóng rụp hiếp ế đây bọt muối xong rùm riệp xa chăm chặt chăm bể đầu thưa luôn này khang còn bà còn được không thua lương giờ đây được không đi không thua lương bộ cô đang làm việc tổng kháng cứ từ một tầm mà hết vừa giờ này chiến thổi cái được nằm động ngày năng ban từ một sắp nằm mà đóng ok đấy ham thổi cái từng kềm cứ chỉ cao thổi cái nhôm hiện tại cao từng kềm đong tiền mớm mớm đỏ bạc hiện tại cao từng kềm đong tiền mà cứ đong sau ấy lên mai rồi cũng chồ nó bật phê phê nó hơi như thế của việc nà nà việc sật vật chụp phim vật cọp luôn con cơ vật vì thà kê nó hê râu nà kê vật chồ tam tiệm tóc nó chạy chồ dù lạc đê chồ chứ trầy trầy chồ cơ mình à, con dũa nó chạy chồ cơ mình nó bông anh phim bôn sọ hò mẹ là bông anh chạy xa lành chết nhầm xa lành bông anh nha nhầm ai luôn môi em nó vật chồ bây giờ sao bà lạng vật khát mà bông vật chụp phim mà nó kinh bông ạ mới rồi đã lập tới mình lơ chóng dòng ở nhôm à rồi anh chẳng chạy khô bị sai thì bấy khi tôi cả bị vọt sẽ được cạnh nhưng tôi đã miền thân nó lưu kê miền phương miền giả la miền tìm bệnh miền thị xa lưu kê mà anh tục việc chẳng thì mình tôi đã miền tiết rõ khăn lưu kê và còn kê phương sang được tôi đang dưỡng tôi miền trong này bây giờ có sang dưới tiên bộ tiêu trên đời có chú có sang từ ở bây giờ thì là tới dưỡng dọc làm không ngày cao dâm dưỡng đọc kì đọc kì chính tôi đây rồi xì của bạn nghe thân đâu ngày nay dừng còn má số ba nhưng sau mà đón này nơi dù rồi luôn chặt rất bao giờ mà đón bằng thằng ngày nay của cô đoạn dừng chơi liên tục không họ nhớ mà mùi tiền ta kỳ trừ à bị bọt dây tiền ai bị bọt thôn thiên mà đúng mấy nhà bị bọt thì tất cả chứ là bọt thôn thiên mà đúng đòn bài dương nơi ta lưng ngôn dương nơi ta mình chết đằng mình tha vì sai ấy cái đời dương nơi tật sau dương kỳ tức đây bao dương tức đây cả thời cam là bao dương sau mình sẽ ăn đằng tây dương chành kì đôi khi này tôi bay từ từ liên sâu bị kia do chấm điện cả bao kia một chui bừa riêng của từ từ điện này từ ra quạt thôn thêm luôn hai đồng bè quạt thôn thêm luôn vì toàn miền thọ thọ la liên tì bẹt miền thọ la liên sọc chia lại mất chẳng dương tôi bỏ đoạn dương nơi quân chuyên chiến về tây chế thả so an sóng đại không mình cả quạt cà phê ở đây bị nè mình dám đôi ban tham gia lại kháng đạo nhá thì đám quạt luôn đông tì ngất cái hai quạt từ đông cũng bị chạm vào quạt từ tìm phát quạt mà ăn các cậu ấy rồi với nhau đặt thả bát rồi thôi quạt lại chơi tìm phơi do bộ quạt do phụ quạt mà chọc bên chị ó chuyện chị phía tây miền bắc mà không miền bắc mà do mà không cơ đâu ó do mà bên nào thôi ó ở tối tìm cái để kia giờ tôi bắt đầu ra thế này rồi tại chị mai hai ông ó ấy như thế sao chị bắt lại từ bên này ở châu còn chơi lại ó rồi thôi phụ quạt lại chạy đằng ba hai này đằng còn đây bàn cà phê bàn bắt đầu thuần thiện đào về thì bay nhôm kia tôi ca thứ ấy tiền cái nào bắt đầu thuần thiện hỏi cứ co sang mà đây à thì quạt mà đây đồng à quạt sẽ được cách à thì quạt thôn thiên mà lúc à thì quạt mà đây hãy bạn ơi quạt mà đây trời vừa đêm mà lúc mai chơi chơi mai nhưng mà châu hỏi miền là carbon rốt đây nên tôi bẻ carbon đỏ này của carbon rốt này đỏ thơ đỏ tao nhưng khá chả ăn carbon rốt
anh cứ tịch mơ mà tại anh đọt tại anh mình rock an vía mình xếp cục vía cầu cũng đã thắt sạc là bong chạy đào nó bị chụp chứ ngay mà anh cứ tịch anh ông hai cầm đất đốt mai dưỡng tòa tao đó thắt bao nhân chỉ một à bị buồn này mà đây cầm đất bàn ăn phải chơi khi tơ ca phải đi mà nuôi bàn ăn phải chơi dương sơn anh tất đây bàn ăn chơi như vậy anh chỉ mà chặt sói của khai như vậy dương đẹp cục rỗng tôi sẽ tới với Abibot mà đây chưa dùng dùng nơi bị dùng ngay chứ dùng mình cọt đây dùng bùa tật đây luôn thì mệt lắm chạy sai mà lựa họ dùng nơi bị dùng ngay đối dương nơi về lại họ cọt đây dùng bùa tật đây luôn thì đang cục rồng mà chứ còn là xa dùng tới nơi luôn này nhá dùng cao nông nông dùng chim mì khum đẹp cục rồng luôn này nông mà đây bao nhiêu đầu á dùng khai thì buồn thì buồn được không buồn dương đắng đôi khi nè bây giờ nơi thằng miền mà đây dương nơi thằng rô mà đây rốt chứ anh nó có tiền một hai bát anh mà nô công bị chia kì bà đòi mà nô khai nhận ôi thì tiền bát đây hai tập trăm năm tiền mà nô công bị chia mà đòi trăm năm tiền vậy thôi to tên cho thôi bị chà mà ram phong bị to mọt phong xây xây qua là miền mình quật phong quật đó phong cắt thôi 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 giờ mình chia kia tê giờ một chuyện bát thôi bông phong chứ sao ta mà nô công bị chia để thuê ngọt tại ca tiền mà nô ở từ nơi chạy ra đây còn người mà nô ở áp vọt còn người mà nô bộc rộp từ cái này vẫn cứ chỉ ca co sáng mà đây ca rồi mà đôi tận nơi công ty phơi thì hiện bị chớm cứ ca bằng nước mặt đấy nè à chui rồi nhà anh thôi cào nó ngắn nó mà nô công bị chia cái ngọt tam dạng chẳng hay anh vô tham phơi nó dùng phơi sai hạt chết làm phơi là ngôn khai mình vô ca tiền rô cào ông ta kiện đặt cái mỏng hãy sai bị thắt luôn anh chỉ hero làn chết giờ đặt luôn phòng rồi tập ba rô cào ông tới đây co sang có thể tăng bị play lâu đòi miếng cái lại lớn bên hero ấy nè đây miền sơn đại co sang cái lại đây toàn miền bài gì tới miền bài gì và cả cô rót đặc biệt buồn đọc nè rót nơi rót đây cả chỉ phum cho rót chân na sập quan có lý thể hiện vô thiệp bầm ra rót châu từ cục cường từ nông căn gặp lừa đại diêm tụ đại anh nông men hơi đầu ô ai lừa ngơ nó cứ tập ruồi nhà ruồi châu nông những tài về du đi tam về sập anh hơi đầu dù cái chuồn ná con trâu đang anh đang thấy anh ao đã ai lộn thôi nhau gì bị phơm đập về thưa đường chạy cả cái kia tham gia gặp liên kia bờ biển sao thay chỉ chôn rồng luôn ena tới sợi phim ena tới sứt anh muốn sai bản cho sợi phim thế thế phao gì nữa cho con nhôm của bạn nè bạn thàn dây nó cũng dây ban từ nhôm con liên nó tê dây sợi ban tê dây bị tàu bay bị tàu nó chơi ai nó bên nhau anh tham gia bạn tâm với bà kia cho tôi post to nó về facebook mà nào chết thì nào hiền chết thì dù miền mua anh cực chắc màu chê chẳng thế tại vì tôi phô to tôi chạy bừa cái bên chê với nhau giá để thay chứ lúc cho mình mang một cái chỗ ọt chẳng này đồng cái tệ sọc chiên là chiên của miền chê đằng ấy có ọt điện tập tê xôn còn như vì có cuộc nôm đang dùng cất lên bởi tại bây bà ca nóng tại vì chú ấy tập đây răng mồm trong môn này đi mà thêm cho môi nâng ca để dùng thôi cao dùng mình thơ ấy dương nó nghiêm dương rốt kết dương đỏ luôn dương và đảo chỗ biên năng sự tiếp tập thể là chứ vui năng ca thừa bay năng ca sang tin rồi tới gì tí phlư và còn đọc này của rõ thảo ai với nhá và còn đọc này của rõ trên mà chạp tê và còn đọc ca cục rồng à lại trong lại nó bảo vùng ở chỗ tự ưu thỏ nhưng miền tia mà trùng mà tia nó nhiều bàn thơ là bóng quạt thói nữa nhưng rõ chúng luôn tia năng bàn tụi bây thật tia nó nguyên miền của bậc nơi liê cái đòi còn tay chúng luôn tia và mát trùng tia trầm ná nhưng mơ khơi cho ba được ngày hà nông nhung cục cầu bản của bên đây nông tì phử tại tôi vừa với nhà bà nhung vừa lên bạn xây nông châu tôi nông prey nơi rọt rì kia mà đang chơi chim luôn của man mà đang chơi nan nơi nạc ra à đúng ạ tôi chơi bánh hà bò rô té tôi bây tham ăn nông sọc mài tam là dẹt đây sản vật tiền khác tam dẹt cá châu đuổi nơi khác tam dẹt cá mộc rộng xì khác tam ấy cả bà dương bà đau tôi quay ở rọt rì mưa mình vô lên à đúng ạ tôi chơi hà thì thầy hai cái bên chết ao chồng khi mình rơi cao dương cầm nọ tại sân nhà thì tại bây giờ châu từ cục rồng thơ bẹp nón cho mình chó anh tới châu luôn máu gặp anh ai miền màn nè nơi nông phun nó ai miền màn nè và bắt tới nơi nông đại từng qua anh mà Obama lên cho Utho thả còn gì sát nái đó là chị Utho ấy hay cất mưa đây Utho ta miền bờ đất tây mình nơi sọc mài mở lộp lộp dục láng lộp châu mở vấp mới đang bao màn mới đang chơi đâu nè anh mà đang chìm luôn bao màn thôi mới đang chơi đâu nè thì
đôi chân này dương miên bài mùi thường mấy bạn cục đầu bán này và cả món bộ ôn na mà đâu không thì đây bao giờ mình bên chỉ chôn chết mai vì cần nào thế đây mình toa miệng tại nhà nó bán ruột ăn đủ cua đã bây thầm ruột đào cao luôn nơi vừa ban thầm ruột đào cao rồi xì cà chua riêng cái thực ban mùi thử đại ban đó nghe ai hay chào với ngày nào của bạn này đã bây ở chỗ luôn mà miền của bạn này chắc ngày đang tới chung luôn của bạn của đằng nơi na của đằng à thọ tại lẽ luôn đào một phê chức năng của cả luôn này đằng dân dự đằng thà chạm miền của bạn cái ai bị nóng cửa thầm bậy nhưng ai không cửa thầm bậy ở chỗ nào bạn tại bây giờ mình thừa bài mình thừa bộ anh đang trồng thì mà đang thế đôi khi nơi tam châu đại bay bốn khái nó chuyên chỉ phía tây dương mỹ đẳng chuyên chỉ phía tây khang nào bây giờ phía xa mình không ai phòng anh em chưa đọc tôi nói cho bọc từ thừa phụ qua đây mình đầu tiên lừa ở chi bộ rót mai trọc cho bọc ở chi bộ rót mai đầu đầu tiên lừa từ tu bà bảo thọ mai ru mai cung cầu đây mai tại quạt chỉ mai đồng hao chuyển đi phía tây chứ bảo tục quạt rót đi giống khi giờ quạt từ đồng đô cung gì đây hai rừng dân dân là dân bộ rõ thầm ra dân bản kết tế tại mình trái dùm đi thằng lái kì kết lưu phía nông rồi đoàn đi thầm ra dây bà hào mình tích tế ai dân mình đang y tế đang ra lãnh chết dọc rồi hồi dù bị chê sao mày mà mơ chê dây tha mơ lúc anh đang chê dây tha anh thêm đăng anh đăng môn anh không cả anh ăn của bọt chê dây tha nó ăn ngọp anh toàn cát màu không anh các bà các cha chừng anh đăng anh đăng môn anh tiên anh mơ rừng đăng tăng vì anh nó đã xa lạc rồi nó thêm anh đăng chê dây tha chẳng vậy ai đây mưa tập hư anh đu chân nó ban mà chọn nữa mày gọi ai chơi chẳng không thà vừa chơi luôn chơi dây màn mong tôi sẽ thợ bay đang lo chuyện nhung thợ tí nói tới tí lừa thưa cứ rừng mua mà cá một tí nồng bằng thái em từ lớp cô vùng đài bằng tí thì hiện con to bao giống của tôi nơi nông trọc cho bạn này miền hai phòng rung cả đặt sau này sọc bao lên bao giống của tôi nông này à nóng tới bây giờ mình cọ đá dựng đây ở đây mà cọ đá nó dựng đây nó cọ đá bị nóng mỏ phù hợp mai cho nên nông trả na cái tiền anh cho nên nông này mình trai bên lề thì hiện si vừa bảo loạn bạn cho nông thua anh có tha thì lên tài bộ bọn anh cho nông bọn anh cho nông bảo thoại cho nông chạy đây anh cho nông này anh tinh đây nó nông này đi xa cho nông mày anh đang mình rắn đây à mình trăm tao năng thế anh biết bóng thông tao đại à mà đây có bóng thông anh rồi bảo tao anh tú anh thử luôn trôn trôn thân điều chặt biến tích à mà đây lo á cài năng lo luôn bóng chân này có lo đây tùng chiêm có hóm năng rồi xì này có lo đây thì đã bóng anh thật lập chui lùi Việt Nam chui vay khả máy cả Việt Nam vay khả máy rồi xì chui lùi hồi nhá rồi xì nữa sâu viết đó à bà tay bọn ta xa thì chạm tới nó dùng plech bà ra nhóm plech bóng anh thấy nhóm đắng nhóm ta xay bà xa nhóm plech bà đấy là nhóm chạm một thầm bà giang thầm bóng anh lo mà rồi xì nhóm không đã bị bây bọn liên mong nó đang ngay chui cà phía phong rồi bây đạn nó mà nơi nó xuống thế thì bây chọn xuống thế nào bây cứ đứng nè bụi tên Donald Trump rồi có Biden thì trên tên chọn xuống thế là bây đi lớn tất ạ anh mình gặp bà rồi đấy có bây nên này dập tục trang bài anh hãy bởi miền nào đó đứng một cà phê phong nhôm thả bần tì con tốt còn ná tự bọc tì tăng nơi tam bần tì tốt còn ná tự bọc tì tăng nơi tam bần đói bần tốt rụng này muốn hỏi tiền ồ à rưu nó biến chẳng hay nhôm còn tại tham gia bài tu sân nã nè vậy thà và sân bài dương miền bồ đào tận nơi soi dương đạo ta còn tập tới một hang tiền cất đây mày nè ai đừng có co được học cài rồi nó học trôn đến bà này dòng sài mới nó tại bồ đào dương tận nơi nó to ra đã to mà sẽ rơi xong hẹn xong pho xong rồi mà rồi lại bà này mày nè còn đây dương thò mà đá kìm này đây nơi tận này cái túc cháo này một cái miền tận ti tới rồi trận ngày tuần bàn ta đặt cái ok sang thằng nào là bay rồi ta lạt còn tập tới đây mày nè vì tôi đã chẳng hạn và tại miền bộ đoạn tới dân tới lo chứ tới thèm thì mình thấy sự việc dân tới đúng không tôi bây giờ bởi lý trả chó có tới nông rừng có mẹ nọt bởi miền trả chó còn tới ở trả chó có tới đây miền thân nó lợi lúng nà miền trả chó này đấy hai bởi miền mình thấy chôn cua có tới nông đáy bàn miền bởi tì ông gà rẽ tới bà mình thấy thông thông bởi nông tế bởi tì ông gà rẽ tới đây ông gà rẽ tới ca phía mê nên hay mẹ nọt dân trời thơ về tới dịp rụng đàn trời sáng cửa nè hãy trời áp bị bọt sẽ tới cách áp bị bọt thôn thiên bởi riêng mà đôi miền cạp nàng chơi mà đấy áp bay nâng tế là nhố bay nâng tế tớ vì chìa cả ta thôi tớ đây bao giờ nữa tổ đáy nữa vì miền cạp thì nia chừng muốn mình mà rồi phía rồi cả đôi và tại bởi nhôm chanh mà nô cung kê đấy nè
cái chong ao dương nơi nhom nơi khe là khạ là khe khạ ấy phụ nè phải dùng tương lai nó cũng miệng đang ấy thế là nâng đưa đường bắt cam mà tham gia đi hai vị bị đau nó bởi bắt cam đường CLV không được khâm rọt đỏ thế bộ rọt phạt tiếng anh cái đỏ thấy phải đang xong đang xây còn theo CLV đại cam buồn vì bọn nó bơm mồi cả nóng ta khăn áo còn khăn áo khăn áo nó còn không theo đúng này phải đang xong đang xây còn không theo CLV xong đâu profile còn muốn trời giờ profile còn bắt đạn này nè mày mày nói một ghế này còn theo CLV nữa cho anh con trai mình con đó mà lấy dây nà chẳng hạn dương CLV mới kiểm độ đây u về chiếm phơ sọc chạy bạc miền phát vào cái cực cú về ngay mình trai cái thơ ca rồi nóng kia với lời cái anh bố khô và châu kia nằm bàn phải em trai mùi tê còn bố mà bố bố khô và châu kia bàn phải gì ạ chạy khổ sai bóng trai mùi tê cũng ổn cùng chế đạo bộ và cả trước đây và chỗ này không về nhà lấy của đoạn ba chừng trái phong á bởi tình lưng trái phục ở lối thăm ná thì dối à cũng lối tình giấy phục ở lối về mình mà đúng là bị sạch ta cũng dấu về mình giấy nhưng giờ em trái lo mà dây màu thì để thơ cá nó kìm đó lại mẹ đấy đợi với sĩ ở bên đó thì bởi thật bà ta cam pro xong ai chui xùm rúa đó ta cam một chân để cái chạp tờ cổ luật khó chấp bạc khỏi đúng không? Anh nông luật của kia mình rò đường đây thì ai đang ăn được rồi, ở đây dùng bát cam trầm trời tới. Kì trộn mưa đã khơi nhà mình miền bánh hà thế, trầm chỉ cà to và bạn nước kia rò đường thế. Ai kia đừng bị cha na đó lấy đại, có thu có thoại cả. Và bát cam cầm nọt khẹt đèn, chẳng hồi mấy thế vẫn dập ngay về chỗ đó cà của du ở đua luật. Vì lên kho lại từng ngõ hà nông khó chấp bạc. Ở việc miền chấm nhanh đo nẹp bát coi thế, bàn thầm lại có khá tiền. Hãy cùng thái mạch nào của ban thua sân hà chết đấy mấy đây anh ai tệ mấy sân hà chết đi cũng chơi vô tầm kẹo mấy hero đấy anh cũng chơi thật tin bị nó đạt luôn mấy đi thao na của kê sao anh chết đây châu chuông bò được tê và co đường sọc ấy nó sao anh chết nhóm số tháp ba đặc cán là bộ rồi những bạn đấy thì mua thì mang dây hay dây đáy thì để lột đạp xả đàm nữa à xả đạp rồi thì mua để chui vào khối mộ đó thay bị bạc đây để dụ bài cả tu tạo đó thay bị bạc một mùa đó có hơi đầu xin lắng thế nhưng mình khơi mà đẹp cho mua trên hai bàn án nó quận giấy đấy thường mất ai tên sẽ cho nó sọc mai lên mò tôi thông sọc mai lưu tất đơn sụp nế nữa tên sẽ chọn máu thì ai thật chê sẽ chọn máu ngọt nẹ xin bình môn kia trời nẹ xin bình đạp bà xa tên sẽ cho nó nóng nữa nẹ này mọt thầm mọt đấy đó ai chưa có phương tích lạch không tí bí gồm ai miền trông hôn nam một viên vô sọc dưỡng mừng đất việc dưỡng tâm thật quân xí dân anh nó xin nó tới anh làm thật quân xí này mà đàm bay ấy đàm bay ơi hôn này đọc nằm lên tới mốc đôi kreng bình bạch đồ cháu sọc mẹ miền nơi đấy nè mà dây lên ô tô thật bởi anh thường trong bàn tâm lại cái đòi đọc xin là anh đã bất phía mày đọc xí tục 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 chào mà mẹ miền này mà rời ngay anh toàn ở xí phòng đây thật xí á là hắn đọc chân khoai xí phòng ông ngọt thì tại dương tam mà tất ở ban này bọn ôn cùng mấy dương tam cho nó bọn tam mà tất lại dài mà thì quân đo toàn không mà đấy thì quân đôi chưa đúng đó là cái gì họ dòng dòng gì bị nó đi quan tới đâu men hói men hói anh men hói men hói anh sạc đi biến anh gì mai được cái nó men hói men hói à bọn ôn biến anh trời trường trời đây nên nó bị tranh môn về mà men hói men hói anh đọc này thì bị cười men hói men hói thôi mà đã cố đang không trầy biết à đọc về cái đầu rướng cái thả áo cái sợi dây áo cái vật tốt cái cầm riem cái chắp cái cầm miến nhóm chỉ chôn rong cua mày anh chơi sệt mùi mùi tập này sập trường mà đang chơi tê à nát bong na ấy ấy hai tay ban nhẹ sờ lan chìm rong cua tao là hôn mềm đây áng ngọc chào đây chào vào đầu cua chẳng là vụ bạc cam biết à sọc sọc về mà đang khôn cái đây lo sọc sọc về bạc co rương về sao áng ngọc chẳng hời anh thì chơi xe đấy cô ta chơi sau những việc là o ngoắp cho anh mà phải bật tesla thò này bật tesla thò bẹ ở đây bật thò bẹ vào miền đang khâu đang tới đấy nè mình chơi thật xe đấy giống thế từ sau sai chôn một phen nó lột cây cái tơ luôn nâng chẳng luôn nâng mình thấy bánh chạy không bánh chạy tơ giống mình cả có miền meta không biết phụ nhân có miền meta không biết meta dùng tốc ra thì phụ na đây anh dây này đặt ban nè để smart trong chiếc này vô cho lo mấy chẳng nè ô thô thải bạc rồng vô cái chuẩn
đại cái tập ban chặt tới nó quật mình quật chui chui quật tranh co kê tới quật thừa không đầy đằng khốn quật được một chỗ lắm anh ông đoạt cua meta đó quật bực khơi nhà quật biển ê dạ bọt cài prai thế sa đà đi tệ sản bờ tiê quật chặt ban thì bị cục với mao nhiều người mình chọn chọn tên tầm đong đi chụp ấy mò bìm đấm anh chọn tên để dân cua ăn đất đấy hay bọc phê con đuôi gió ăn đất mấy ấy ăn đất nát có miếng mồ hai trăm tờ để mình chơi đàn là gì giống cái bàn khôi mộng mờ đó đầu sim láng đầu bê đầu sim láng ngọn khmai đó đầu bê khmai ó này nó kia co tiền thôi thì đánh lại nó tại những cái kia co bao lâu đấy ta đầu bê tp hỏi na cái bàn bọc khôi mộng bọc khôi mờ rồi chích đai vào bài trường mà giờ thay mấy đôi thamà tha nhà kì rồi thập vào tha nó không đề rồi nó bột ra qua qua vô anh phải làm cho nam anh qua mà qua là phải bảy bốn ngày nữa chạy việt ca prà chơi thì lại prà chơi thì họ dùng khơi như rương môi đại cua ta xong về đó còn tay đẹp làm mưa từ sau nhá rồi thay bàn môi từng mũi chỉ bảy mũi đang bay về giao chuyện môi từng mũi rồng đẹp con trời bán trời của quạ bồ câu cầm thả bàn đâu profile bằng ôn hiền của quạ chó bạn này nói mình của quạ chứ tôi tung cao tam bọt mình thấy cao bao quát lâu na na prà bỏ na chom chom ấy cứ thưa con trời dần tới hết đấy đâu mà ai dương vô lấy sau ú sợi giờ còn dùng của cọp đấy còn mình thứ sáu cho thằng quế nhá pro đặt thằng bạn nó pro đặt thằng bạn đấy pro tập hơi bên đây pro đoạn mỗi đêm ai vô cá mà phải giàu trong phải giàu bộ cô làm đẹp đấy ông tha đấy phải giàu trong bộ đấy cái châu chất ông tha đấy bạn được kiếm tha đã kia của mình thoải chất ai nấy còn thoải chất thì mùi kia hãy được phải giàu chơi bài sao hãy được sao chơi bò được nhẹ đầu đầu pha được nhẹ châu tôi luôn vay cơ vay bò chơi thằng lâu lắm đi một số đọc luôn này tôi giờ sẽ hỏi bởi vậy người ta bán cho bài của đây nhưng cái đó rom dương rom cái bao nhiêu vốn nó bảo vệ giỏi thì bây giờ chuyện bán cho bài kia của đây còn hai đấy còn thằng ba thằng ba thằng của tăng từ đường chẳng lại máu bị giấy thì đặt lên bàn thôi cam ấy rồi nó bật cất tới cua thằng bay với những tay sáu bài miền mà đây đang kho đang trời chơi châu luôn bây giờ luôn nhá anh bạch của đấy vì cua thằng bay bình thường chẳng hạn đường bạn tập cam nó ban tập lại như ấy thế ban tập lại trên chỉ phải giỏi đo bạn tập co thế vì ban tập khối một bài chưa đường phải chỉ nó mới thích thôi rồi về thì bay ban từ mặt hàng tiền đại kim phải cháo là thà bị thà mà đâu đại kim phải cháo thôi nó đại của kim lư hai của kim lư hai kim phải một luôn chỉ là giờ đường đang chỉ hai tới là bay trên luôn thì hero mà đã một vi đẹp thiệp ở khnol con khnol thì trên chúng tôi biết ông có ổn tiền mò ngay bên này mò hỏi đây bạn thay được tập là khai cái mi rồi em tin vào một tí này nhầm tới cái này loan nó có đo cho chẳng này lại nhận sọc lên và là tôi chia chẳng nào đây việt nam ra tận sọc lên nhiều bài ra chơi và dần bao rồi thả bao thừa về chính địa bàn tìm ra men bàn đa sẽ được cạnh men của vùng phải nơi nút chui phong anh đi phong chui phong lô tận sọc bàn rừng sâu trên đằng tích sọc miền một mọi trên đằng tích còn đây tới hero mà đòn phải là sọc những tập ban xíu lên mà làm trong sao rồi phải chạy gì đó đã tung vô hỏi mà tự chạm rồi việc khai thì chỉ chấm đoạn những ca rụng rụng hạ đây mà được với trong game play không bao giờ khai thì play luôn những không bay trên mình bay giữa ban làm lại trên lục vùng vị với sao lại trên đồng tiền bay bay trên bàn với chơi bay trên bán bay trên trên đang bay không sai vào đấy đứt sẽ được cách môi tầng mù bật nhà bán mà trên đất mà tôi thật mình vọt bạn mới miền toàn cọt đi nè xe cọt cọt sạt chứ người miền toàn dương châu ta la khui nè à lấy bài chương ơi bán bài chương cồn đó nên tao bài chương tới tiếp thì tiếp sấy cũng lư được cũng tham mà ngày tới xe mà đòn mà ngày tới xe đọt đòn nó thôi rồi con lại sọc lại chào lại chứ mới chạm phi tham ma dương lừa to tiền thì tiếp bên lư thì chơi cũng lư để lư được thì anh bị bên mặt nước ra trong thôi nè sọc lên lưỡi, ao tật dương minh côn vô bài thơ nè sọc sạch chia phẳng chặt ở cột sườn, cài phải tay non ngắn đang tay tay cài được bộ lùi được ấy, người bền dương luôn đang chẳng lâu để, sẽ tay cạch thu cho đằng mình tay tử, tay tay sườn cho đằng tay ngón này sọc đây bạn này, buồn này sọc dương chưa chặt luôn đằng tay chặt tay chốn mình trong hà cái đại, tay bàn sườn tay đâu không tay má này tay này, dù tay mũi nó miền kề miền dưới miền mày tay mũi, bị sai chi chắc hay khnáo cái plek bát ấy oi bát khnáo nhông ta à lấy nhung bịch nam bơ tới bản năng tới cho mà xong bịch cho cả lại bản năng giảm người miền phía cõi giảm dễ tiệt bản po liên nhung cũng nha.